Hello guys, ami khan Morani birabole ahi kena thakishe, olop bazar kuribole. Hunishe yate accident ekta hoishe osor te, Pukto bridge te. Etu sabole jai ase. Etu khan tukra rasta te yate pura giri kena ase. Lagi ase, bishi bia accident hoishe hobola. Pura traffic jam hoi kena ase accident osor te. To manu khan pura bhir jam hoi kena ase. Etu ambulance te manu to jai ase hobola, pura serious condition te ase huni ase. Etu bike laga air filter nishina lagi ase, pura tukra hoi jaise bhangi kena, tyre bi bhangi jaise. Etu scooty to age te ase. Etu scooty pura bhangi kena chepta hoi jaise. Punjab board pura mari kena Punjab board to age te polai jaise. Police jaise piche te dhuribole karne. Etu sob jaga te tukra tukra hoi kena ase scooter to. Manu bi bishi serious condition te ase, muribo na bachibo najane. Etu scooter osor te khun bi giri kena ase. Manu khan ahi kena sai ase, sob manu osor laga accident sabole ahi jaise. Pura jam lagi kena ase, manu pura bhir.